Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Di pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan nga Alona, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Impagarup ko ani Walter tika forever ko. Iti unos ti talo atawan a relasyon mi, dito'y ko anaam-am mo ti pudno nga ugali na. Rason no apay nga ininot anapukaw ti panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya tinapasama? Damagang pay laangat. Saan lang arudan nga agandar day tulugan? Nagasukon o. Kababain ka dagiti tao. Ay, buwisit. Nagmalas na talaga. Saan mon apilitan a paandaran no saan a mabalin? Kat, anya nga rin ti kayat mo nga ramidak? Isardang mon adi taigid. Tatarimaanam no anya tinadadaan. Anya? Kayat mo amamantyahan day to uniform ko iti trabahok, ha? Kat apay nga rog nga agungat ka akasta. Hindi mo nga minususan day ta panunot mo. Kasta? Bumabaak man laangan? O sige, magmag na ka no day tate kayat mo. Kunam siguro, labdan ka niya. Kita man no makaawid ka. Ay, buwisit na talaga. Saan mo akuntaran day talugan mo? No saan mo ang mapaandar? Hoy, sapay awan signal ti cellphone ko. Dito'y paymat ngamin awan matatao tinakaperdyan dayto'y alugan. Ay, malas na talaga. Ay. Agbiro kak iti signal. Asino ti awagam? Diyan kasinsin ko ang mekaniko. Itin mo tinambar na kanya. Tasyak ti mangawag. Anusak nga ibirok iti signal dayto'y cellphone ko. Sapay ko mata sumungbat. Hello? Hello? Ni Alona daytoy. Girlfriend ni Walter akasinsin mo. Oh, apay, Alona. Nan ninsan ko? Kwa. Nadadaal ngamin tilugan, kat saan kami ang makaawid. Kuna nang awagan ka, taumay mo kumatarimaanan. Ninsan ko talaga. Kunang namin kan kwa na, idi nga dalan na ti agtariman ni tilugan. O sige, ibagam no sa dino ti ayan niyo, taumaya kadagos. Sige. Agyaman nakainsan. Tanatarimaanan day tulugan ko. Awanan yaman na. Simple lang mati perdi na. Diyak namin kaya tawarwaran. Amok saan mo akayat amagrasaan dagita imam. Okay, manungay ti bayad ko kan kainsan. Nagsingsingira kaya mat. Anya katu insan ko na yan. Agyaman nakainsan. Kanayong latan a libre. Magpatarimaan na kitilugan ko kan ka. Sikakit di met. Basit labahan nagdahita. O kasano? Muna akong tani. Nakamotorak. Ay, insan. Amamom ka din ti girlfriend ko. Dis istoryam kanya. Di mo pa inyam-am mo. Ay, huwan gaya man niya. Hoy! Umay ka man dito'y. Huy! Umay ka dito'y kunak. Natarimahan ka din tilugan? Natarimaanan Damagang pailaan. Tinarimaan da ito'y kalaingan ang mekaniko akasinsin ko. Dinakman bula na kastain sa? Yamamok gayam kan kato'y girlfriend ko. Ni Alona. Hello? Pasensya ka na. Diyak mabalinti makialamano kan ka, tani. Kagras-grasa da ito'y imak. Hi. Nalaing ka talaga nagpilinsan. Ha? Nagpintas ti girlfriend mo. Imbitaran da kan tulat tayo to nagkasar kami. Ay, wala. Ibagam, no ka ano? Sigurado nga umayak. Uy, nagmayahatan ti taray tulugan ko Naglay na talaga day jay nga insan ko. Ang pilibakan ko na. Darasam ti agpataray. Takayak konti makaawid. Apay akas tatis Anya manan ayati basol ko kan ka. Damagang pailaan?
Awan at talaga ti respetom iti padam a tao. Ani a respeto nga ibagbagam dita. Agasam man, inawagan nak iti hoy iti sangwanan ti kasinsin mo? Tanya ti kayat mo? Sweetheart? Darling? Honey? Saan nakakasta? Nagkurni. Respetaran nak mat Awagan nak kumamat itinagan ko. Saan ahoy? Adula amin, mano atawon tan nga agayan ayat. Di mo pa'y ayak kabisado ti ugali. Inururay na ka ni Beverly dito balay. Saan ka mat ngaminan nga agawid? Iso ang agawid doon. Taapay ka no, manang. Ay na, addan sa kano pangawisan na kin ka. Apay ngamin ayaan narabyan ka. Kat kunamot asinundo na ka ni Walter. Nadadaulan, jalugan na. Kasta ka di? Buwan manang, inururay mi pa'y at tinarimaan di kasinsin na amikaniko. Ala, sana baleta nakaawid kayong matlaan. Buwan mo't kiti, Inayabong ko man ani Walter, tamang rabi di kay balay. Agap, apa kaming tupay. Kanayon kayon samot nga agapa ita. Diyak man ang manang. Itala ang naamwak ang nalakagayam nga agpudpudot ti ulo na. Iso ang ako na, manang. Rabin tata, nagawid kayo, tap na makainan na kayo. Tinton bigat manen. Ay na, rabi gaya man baraw. Ito kitaan nyo man. Kapo iti sobra pa nagtrabaho yo, di yo pa yan mapuutan ti oras. Kahit ka din nga alaan ti sweldo yo. Hilton kinsinas taon baraw. Kaya't ko nga urnungay. Ito na, da kayo ti makam mo. Nagawid ako din Sige. Umay kunto pa siya rin ni Olive inton Sabado ije balayo tata. Well, welcome ka latta ije balay baraw. Sige, hindak nga rudain. Ala, agan-anad kayo tata. Timot, girlfriend minsan Walter, dito umawawag. Hindi nga tati bagana. Hello? Hello, Daniel. Oh, kumusta nga tinapinta sa girlfriend minsan ko? Iso ngay nawagan ka. Tanaragsak ka kasarsarita. Ha? Kasta ka di? Dangan ka ka din? Ay, saan pa nga rod? Narigat ti single. Awan ti agluto iti kanin na. Kat umaya ko ang agluto iti ka na. Hindi pa ikat agselos hindi inisan ko kanyak. Sapay nagbakid day dyan nga insan ko. Maminsan ladanog na kanyak, maplata ko na dagos. Komedyante ka talaga. Ay, kastoya ka talaga. Narigat na no kanayon ka seryoso. Nalaglag ang tibiyag no naragsak ka. Alona, itay pa'y abusina ni Walter Ijerwal. Inkan Kay kaya't kulaangan ti ag-commute, manang. Ay kat ibagam day takan ko tapno saan na kan adagasan. Nagboring akadwa day ta alalaki. Alain kan, tapno saan ka amala daw ije opisina. Oh, apay asan ka ngagtagtagari? Taan niya kumati ibaga. Dandanitan makadanon ije opisina yo. Ngam di ka nagtagtagari apulos. Nasakit ti ulo. Kanayon tamat agastano kadwana. Makapawan ka nas kakadwa. Saan na kun adagasin inton malang? Taapay, naumakan kanyak. Ibagam laang, tapno nalawag ti amin. Basta saan na kun nga umay dagasin inton malang? Tag-commute aklangan. Fine. Day talagayam. Di uray saan tan agkit kita. Ay na, amuklat ta, no kasta teksan na, nga kita ta. Ada problema man niya. Seryoso ak insan. Sa anak nga agang-angang. Naumakan ka ni Walter? Medyo. Kasla sa anak mo na naragsak no kadwa. Anya nga rin yung maitulong ko? I-break ko nga tan ni Walter. Ay, sayang mo timano atawon a relasyon nyo, i-break mo. Kaasi mat. Sa bagay.
Ay ayatak ni Walter. Tsak matla ka di maaramid dayta. Kita ang banday ta. Mabiitlaan. Inakalaan di order ta each counter. Sige, insan. Ni Daniel ti umawawag. Sung bata ka dakos. Hello, Daniel. Hello, Miss Beautiful. Adda ka manin ang naglaing amang bola. Amang ano mamatiakan ka. Sige ka. Basta, nagkatawa ka. Apay ngayon mawag ka. Kuha, kumustahan ka lang, Met? Nangan ka di. Adda dito yung restaurant ita. Kaduwak ti kasinsin ko. Nag-date ang tumangarap. Anya ti ko na? Tiko na, ayabam ni insan ko, Walter. Tatalo tayo ang mga niti restaurant. Sige, ibagakan ko na. Sige nga, Rod. Diyak kaya't asingan ti pandangan yung kininsan mo. Bye. Bye! Kunak man no ang commute kalangan asumrak iji trabaho. Katuan mat. Apay ngay nga rod nga adamat ni Walter nga agururay. Ha? Adda? Ngan iso nga rod nga imay kainayaban dito silad mo. Imbagakan ko na nga ag-commute aklangan, manang. Talaga asaan ang makaw. Awat day tanga tao. Apay akas lasaan ka naragsakan ko na. Diyak man ang manang. Basta, diyak maawatan, turik na. Apay at pinakapsutam day ta music at ang dengkak. Diyak kayat day ta ang music. Anyamot day ta. Isungarod ti kayat ko at denggan. Sige, pasensyaan ka ita. Tutan, asidagtan iti pagbabaam. Kunakmat ngaming kan kaasaan na kun asukunan. Si kapay ita ti agreklamo. Di mon tupay ammo ti ag-thank you kanya. Agreklamo ka pay? Isardeng muntilugan. Day talaga yam, di isardeng. Kay kayat kulangan ti magmagna. Ngam ti makikadwa iti naungat akaskan ka. Hello, Alona? Nakadawak ka di? Saan, Mat? Agdugaw ka. Ayan na ngayon ni Insan Walter. Saan ka nung makaumay? Busy siguro niya. Kas jaymot na dyan yung insan ko. Tungkalim bitarak, kanaya na busy. Sana kala malagip, na da iparamid na kanya. Kasta ka di? Kaano gayang ti kasaryo? Kasar? Ay, saan mi pa'y ang napagtungtungan day taabanag? Kapay nga eh. Yapurayo Awan pa'y matibagbagana akasan. Nagka-appointment dahil dyan yung insan ko. No saan ka pa naka-order? Siya kung di mapanag-order. Anya ka diti kayat mo? Saan mat ani Walter dyan ang itulod kan ka dito balay, Alona? Sa bali mat alugan dyan nagluganam. Ni Daniel day jay, manang. Sino Daniel? Jay mekaniko akasinsin ni Walter. Nagpaitulod ka kan kwa na dito balay? Kasano numaamon ni Walter? Kasaritak to ni Walter. Ibagak adyak kayatan. Saan mon akayat? Gaputa jay kasinsin nanti kayat mo? Kasta ka di? Anya ti aramidam dito opisina mi, Walter. Apay ang nakigtut ka nakakita kanya, sweetheart. Diyak mo nga umay ka. Talaga akayat ka surprisain. Aglugan kan, taitulot ka di balayo. Kayat mo ka di, lukatak tiri daw tilugan para kan ka. Walter, saan kan akayat? Aktal na ka man, sweetheart. Manula ang aldawas ang nagkita, kastanti bagam. Ay, agday ta, sumaglugan kan. Saan kan akayat? Narigat ka di amaawatan dayta? Break tan. Amok ang napulot lang ti ulong. Isu akastat ibagbagam. Amok, saan aday tatipod mo amarikrik na Alona?
Amok ay ayatamnak. Kan kasta akmat kan ka. Pasensya kan nung napulot ti ulok no maminsan. Ngam ikare ka. Agbalbaliw akong para kan ka, Alona. Apoy, saan nakmatanaw awagan, Daniel? Saan ka pa yung nagte-text kanya? Pasensya ka na, Rona, Busy ang naminita. Anya ko mati pa kabisbisi ang mga Agkasal kaming aminan iti girlfriend ko. Anya? At the girlfriend mo? Atan, anak to'y kaduak dito italyer. Olive tinagan na. Kasta ka di? Kaano ti kasaryo? Siyak ti kanayon nga awagan ni Walter. Kasarita ka kano. Apay ngamin nga in-break mo. Gaputa na po kawan ti panagayat ko kankwana. Agbalbaliw ka no. Numakisinubyan ka kankwana. Awan latam mo kon. Kasta ti kanayon nga ibagana kanyak idi. Ngam saan mutlat na nagbalbaliw. Kanayon lataan na pudot ti ulo na. Beverly, Jack pa'y lakayat ti agayat ita. Saan nakanapan, idi kasarda Daniel. Aging ga ita, kulkulitan naklatamat ni Walter ngag sinubyan kami. Ngam Jack kayaten ti makisinubyan. Tawanan ti riknak para kenkwana. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, nasaya at nakapanunod ka. Kat saan mo nga inagaw ni Daniel iti girlfriend na. Ken linipas mo matan ti relasyon nyo kini Walter nga iti panagkunak kat nagpukaw ti respeto nan kan ka. Napatag ngamin ang mapagtalina ti respeto iti relasyon. Tarigagay ko amam-amumet ti lalaki at talaga aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan nga Alona iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged iti tinagan nga Alona iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Impagarup ko ani Walter ti ka forever ko. Iti unos ti talo atawan a relasyon mi, dito'y ko anaam-am mo ti pudno nga ugali na. Rason no apay nga ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya tinapasama? Damagang pailaang mat. Saan lang arudan nga gandar day tulugan? Nagasukon kababain ka dagiti tao. Ay, buwisit. Nagmalas talaga. Saan mon apilitan apaandaran no saan mabalin? Kat, anya nga rin kayat mo nga ramidak? Isardang mon adi taigid. Tatarimaanam no anya tinadadaan. Anya? Kayat mo amamantsyaan da itong uniform ko iti trabaho? Ha? Kat apay nga rin naagungat ka akasta. Hindi mo nga minususan da ita panunot mo. Kasta? Bumabaak man langan? O sige, magmagna ka no da ita kayat mo. Kunam siguro, labdan ka niya. Kita man no makaawit ka. Ay, buwisit at talaga. Saan mo akuntaran day talugan mo? No saan mo ang mapaandar? Hoy, sapay awan signal ti cellphone ko.
Dito'y paymat ngamin awan matatao tinakaperdyan dayto'y alugan. Ay, malas talaga. Ay. Agbiro kak iti signal. Sino ti awagam? Diyan kasinsin ko ang mekaniko. Itin mo tinambar na kanya. Tas siyak ti mangawag. Anusak nga ibirok iti signal daytoy cellphone ko. Ay, sapay ko mata sumungbat. Hello? Hello? Ni Alona daytoy. Girlfriend ni Walter akasinsin mo. Oh, apay, Alona. Ano ninsan ko? Kwa. Nadadaal ngamin tilugan kat saan kami makaawid. Kuna nang awagan ka, taumay mo kumatarimaanan. Minsan ko talaga. Kung namin kan buwana, idi nga dalan na ti agtariman ni tilugan. O sige, ibagam mo sa dino ti ayan niyo, taumaya kadagos. Sige. Agyaman na kainsan. Tanatarimaanan day tulugan ko. Awanan yaman na. Simple lang matiperdi na. Diyak namin kaya tawarwarin. Amok saan mo akayat amagrasaan dagita imam. Okay, manungay ti bayad ko kan kainsan. Nagsingsingira kaya no it. Nyakat to insan ko na Agyaman na kainsan. Kanayong latan na libre. Magpatarimaan na kitilugan ko kan ka. Sikakit di met. Basit labanan deta. O kasano? Muna akong tani. Nakamotorak. Ay, insan. Amamom ka din ti girlfriend ko. Dis istoryam kanya. Di mo pa inyam mo. Ay, huwag gaya man niya. Hoy! Umay ka man dito'y. Huy! Umay ka dito'y kunak. Natarimahan ka din tilugan? Natarimaan Damagang pailaan. Tinarimaan dayto'y kalaingan ang mekaniko akasinsin ko. Dinakman bula na kastain sa? Yam amok gayam kan kato'y girlfriend ko. Ni Alona. Hello? Pasensya ka na. Diyak mabalin ti makialamano ken ka tani. Kagras-grasa dayto'y ima. Hi. Nalain ka talaga nagpilinsan. Ha? Nagpintas ti girlfriend mo. Imbitaran da kan tulat tayo to nagkasar kami. Ay, wala. Ibagam no ka ano. Sigurado nga umayak. Uy, nagmayahatan ti taray tulugan ko. Naglay na talaga dayjay nga insan ko. Bilibakan ko na. Darasam ti agpataray. Takayat kon ti makaawid. Apay akas tatisaw. Anyamanan ayat ti basol ko kan ka. Damagang pailaan? Awan talaga ti respetom iti padam a tao. Anya a respeto nga ibagbagam dita? Agasam man. Inawagan nak iti huy iti sangwanag ti kasinsin mo? Tanya ti kayat mo? Sweetheart? Darling? Honey? Saan nakakasta? Nagkurni. Respetaran nakmat Awagan nak kumamat itinagan ko. Saan ahoy? Adula amin, mano atawon tan nga agayan ayat. Di mo pa'y ayak kabisado ti ugali. Inururay na ka ni Beverly dito'y balay. Saan kamat ngaminan nga agawid? Iso ang agawid dun. Taapay ka no, manang. Ay na, addan sa kano pangawisan na kin ka. Apay ngamin ayaan narabyan ka. Kat kunamat asinundo na ka ni Walter. Nadadaulan, jalugan na. Kasta ka di? Wan manang. Inururay mi pa'y at tinarimaan di kasinsin na ang mekaniko. Ala, sana baleta nakaawid kayong matlaan. Wan matkiti Inayabang ko man ani Walter, tamang rabi dito'y balay. Agap apa kaming tupay. Kanayon kayon samat nga agapa ita. Jakman ang manang. Itala anaamuak analakagayam nga agpudpudot ti ulo na. Iso ang maakon, manang. Rabin tata, nagawid kayo, tap na makainana kayo. Tunton bigat manen. Ay na, rabi gaya man baraw. Kituin, kitaan nyo man. Kapo iti sobra pa nagtrabaho yo, di yo pa yan mapuutan ti oras. Kahit ka din nga alaan ti sweldo yo. Hinton kinsinas taon baraw. Kaya't ko nga urnungay. Kituin da kayo ti makam mo.
Agawid ka Ruden ah. O sige. Umay kunto pa siya rin ni Olive inton Sabado ije balayo tata. Well, welcome ka latta ije balay barok. Sige, indak nga ruday. Ala, agan-andan kayo tata. Timot girlfriend ni San Walter dito umawag. Hindi nga tatibagana. Hello? Hello, Daniel. Oh, kumusta nga tinapinta sa girlfriend ni Insan ko? Iso ngay nawagan ka. Tanaragsak ka kasarsarita. Ha? Kasta ka di? Dangan ka din? Ay, sampay nga rod. Narigat ti single. Awan ti agluto iti kanin na. Kat umaya kun ang agluto iti kanam. Hindi pa ikat agselos ni Insan ko kanyak. Sapay nagbakit day dyan nga Insan ko. Maminsan la danog ng kanyak, maplata ko na dagos. Komedyante ka talaga. Ay, kastoya ka talaga. Narigat mait no kanayon ka seryoso. Nalaglag ang tibiyag no naragsak ka. Alona, itay pa'y abusina ni Walter Ijerwal. Inkan Kay kayat kulaang nga ti ag-commute, manang. Ay kat ibagam day takan ko tapno saan na kan adagasan. Nagboring akadwa day ta alalaki. Alain kan, tapno saan ka amala daw ije opisina. Oh, apay asan ka ngagtagtagari? Taan niya kumati ibaga. Dandanitan makadanon iji opisina yun. Namdi ka nagtagtagari, Apolos. Nasakit ti ulo. Kanayon ka matagastano kadwana. Makapawan ka nas kakadwa. Saan na kun adagasin inton malang? Taapay, naumakan kanyak? Ibagam laang, tapno nalawag ti amin. Basta saan na kun nga umay dagasin inton malam. Tag-commute taklangan. Fine. Day talagayam. Di uray saan tan agkit kita. Ay na, amuklat ta no kasta teksan na, nga kita ta. Ada problema man niya. Seryoso ak insan. Sa anak nga agang-angang. Naumakan ka ni Walter? Medyo. Kasla sa anak mo ta na naragsak no kadwa. Anya nga rin maitulong ko? I-break ko nga tan ni Walter. Ay, sayang mo ti mano atawon a relasyon yun, i-break mo. Kaasi mat. Sa bagay. Ay ayatak ni Walter. Tsak matla ka di maaramid dayta. Kita ang banday ta. Mabiit laang. Inak alaan di order ta iji counter. Sige, insan. Ni Daniel ti umawawag. Sung bata ka dagos. Hello, Daniel. Hello, Miss Beautiful. Adda ka manin ang naglaing amang bola. Amang ano mamatiakan ka. Sige ka. Kasta, nagkatawa ka. Oh, apay ngayon mawag ka. Kwa, kumustahan ka lang, Met? Nangan ka din. Ada ang dito restaurant ita. Kadwak ti kasinsin ko. Agdate lang to man harap. Anya ti ko na? Tiko na. Ayabam ni insan ko, Walter. Talo tayo amangan iti restaurant. O sige. Ibagakan ko na. Sige nga, Rod. Diyak kaya't asingan ti panangan nyo kininsan mo. Bye. Bye. Kunak man no ang commute kalangan asumrak iji trabaho. Katwan mat. Apay ngay nga rod nga adamat ni Walter nga agururay. Ha? Adda? Wan, iso nga rod nga imay kainayaban dito silad mo. Imbagakan ko na nga ag-commute taklangan, manang. Talaga asaan ang makaw. Awat day ta tao. Apay akasla saan ka naragsakan ko na. Diyak man ang manang. Basta, diyak maawatan, turik na. Apay at pinakapsutam day ta music at ang dengkak. Diyak kayat day ta ang music. Anyamat day ta. Isungarong ti kayat ko at denggan.
Ay, sige. Pasensyaan ka ita. Tutal, asidagtan iti pagbabaam. Kunakmat ngaming kan kaasaan na kun asukunan. Si kapay ita ti agreklamo. Di mon tupay ammo ti ag-thank you kanyak. Agreklamo ka pay? Isardeng mon tilugan. Day talagayam, di isardan. Kay kayat kulangan ti magmagna. Ngam ti makikadwa iti naungat akaskan ka. Hello, Alona? Nakadawak ka di? Ay, saan nat? Agdugaw ka. Ayan na yung minsan, Walter. Saan ka no ang makaumay? Busy siguro niya. Kas dyan mo't dyan insan ko. Tunggalin bitarak, kaya na busy. Sa anak la malagip, nada iparamid na kanya. Kasta ka di? Oh, kaano gayam ti kasaryo? Kasar? Ay, saan mi pa'y ang napagtungtungan day tabanag? Kapay nga Yapurayo Awan pa'y matibagbagana kasar. Nagka-appointment day dyan insan ko. No saan ka pa naka-order? Siya kung di mapanag-order. Anya ka diti kayat mo? Saan mat ani Walter, dyan ang itulod kan ka dito'y balay, Alona? Sa bali mat alugan, dyan nagluganam. Ni Daniel day jay, manang. Sino Daniel? Jay mekaniko akasinsin ni Walter. Nagpaitulod ka kan kwa na dito'y balay? Kasano numaamon ni Walter? Kasaritak to ni Walter. Ibagak, adyak kayatan. Saan mon akayat? Gaputa jay kasinsin nanti kayat mo? Kasta ka di? Anya aramidom dito opisina mi, Walter. Oh, apay ang nakigtut ka ang nakakita kanyak, sweetheart. Jakam mo nga umay ka. Talaga akayat ka surprisain. Alam, aglugan kan, taitulod ka di balayo. Kayat mo ka di, lukatak tiri daw tilugan para kan ka. Walter, saan kan akayat? Aktal na ka man, sweetheart. Manula ang aldawas ang tanag kita, kastanti bagam. Ay, agday ta, sumaglugan kan. Saan kan akayat? Narigat ka di amaawatan dayta? Great tan. Amok ang napudot lang ti ulong. Isu akastat ibagbagam. Amok, saan aday tatipod no amarikrik nam, Alona? Amok ngay ayatan nak. Kan kasta akmat kan ka. Pasensya kan no napudot ti ulok no maminsan. Ngam ikarek. Agbalbaliw akon para kan ka, Alona. Apoy, saan nakmatanaw awagan, Daniel? Saan ka pa yung nagte-text kanya? Pasensya ka na, Rona, busy at naminita. Anya ko mati pa kabisbisi ang mga Agkasal kaming aminan iti girlfriend ko. Anya? At the girlfriend mo? At time, anak to'y kaduak dito Italier. Olive tinagan na. Kasta ka di? Kaano ti kasaryo? Siyak ti kanayon nga awagan ni Walter. Kasarita ka kano. Apay ngamin nga in-break mo. Gaputa na po kawan ti panagayat ko kankwana. Agbalbaliw ka no. Numakisinubyan ka kankwana. Awan latambukon. Kasta ti kanayon nga ibagana kanyak idi. Ngam saan mo't lataan nagbalbaliw. Kanayon lataan na pudot ti ulo na. Beverly, Jack pa'y lakayat ti agayat ita. Saan nakanapan, idi ka sarda Daniel. Aging ga ita, kulkulitan naklatamat ni Walter ngagsinubyan kami. Ngam Jack kayaten ti makisinubyan. Tawanan ti riknak para kankwana. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, nasaya at nakapanunod ka. Kat saan mo nga inagaw ni Daniel iti girlfriend na. Ken linipas mo matan ti relasyon nyo kini Walter nga iti panagkunak kat nagpukaw ti respeto nan kan ka. Napatag ngamin ang mapagtali na iti respeto iti relasyon.
Tarigagay ko amam-amom ti lalaki at talaga aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan nga Alona iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam nagpailinge di tinagan nga Ivy, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, saan ko anaanusan tinangasikaso iti inak? Isu ita ti pagbababawyak. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Ivy dito'y programa tayo. Dear Mr. Long. Joel, umay ka man anak ko. Apay nanang. Ipan mo man iti silid ni nanang to'y kanan na. Apay asan ada kayo ti mangipan ngay? Nagaduntuman nga artinan. Tila ibagbaga na sakit. Inton mapan ko ipa-check up. Awan mo't nga rod ibagada sakit na. Sige nga rod nanang. Siya kung ti mangipan iti kanan ni Lola. Maala nga rod. Agsubli ka adagos na mga tayon tumatan. Ha? Apay ngay asan nyo pala ang ayaban ni Lola? Dito'y kusina tayon amangan. Makapawan ganas nga rod akasangsangutan na kaararte. Iso abay am nga iti silid na latan amangan. Total marigrigatan mo't lang nga magmag na. Sige nga rod nanang. Ipan ko ti kanan ni Lola iti silid na. Umay ka sumangon iti lamisaan, Fidel. Mangantayon. Tawag pa ni Joel. Imbaon ko lang ang mangipan iti kanan ni nanang iti silid na. Kasta ka di. Talangan ron. Mangantan. Ne, aday tamat gaya mo ni Joel. Apay nga nga awit mo pa ilang ti kanan ni nanang. Di namat kaya timangan. Ay na, mangrugi man nga tati kinaartinan. Imbatim lata ko man iti silid na, tamangan tulat na. Ibundaris na nga rod kanuno ibatit. Umay ka nga rodin tamangan tayo. Bay, di ta mabisinan ni Lolam. Gunggo na tanakar-arte. Unay katikas na panagsasaom iti inam, Ivy. Ingkakid di aywan atap na mangan. Marwam laeng, no kasta ka na yung tiar aramida. Kat bay amlat na nga roden ang mabisinan. Kasano no ad ang agsakit. Mabalin ka di. Mangan tayo pa'y nga umuna. Umay ka mat sumangon, Joel. Nanang. Apay manan asaan kayo amangan nanang. Anya manan ti problema yo aya. Saan ak nga rod ang mabisen? Tilikod ko tinasakit. Ilutom man kitde. Ay nanang, mangrugi kayo manan. Ado pa'y ti aramida. Saan aday ta ililot ti bagbagayo? Mangan kayo kitde, tapno saan kayo ang mabisinan? Saan ak nga rod ang mabisen? Nagpaidam kalakit din nga inada. Ay nananang. Awan mapasamak iti biyag tayo no day talatan mangililot iti bukot yu ti aramida. Nasakit nga rod. Apay, nagrigat lakit din aya nga ilutam. Kasanungkat na kaida kayo matlatan. Di kayo pa'y matbumangon. Nasakit nga rod dagito'y sakak. Ay, kasta kayo mat. Awan lat, istaan nasakit kada kayo. Pumanaw ka nga rod dito yan. Saan nakmatlaang nga ilutam. Mangan kayo pa'y. Urayan kayo amalpas amangan taalaag tinanganan niyo. Agur-uray ti iinawak iti kusina. Ay, unay kan. Unak lang nga rod din asa anak ang mabisay. Ay, baka mo kayo nga rod. Panawan kayo man lang. Papanam, bakit? Mapanak man iti balay darsing. Ano ti iba gamit ti kapsat mo? Ibaga kasublatan nakman. Isumat ti mga iwan ka ni nanang.
Imbag, ano kayat na? Ket no adda trabaho da ngagpadpada kini bakit na? Uray rumbang laang adwa kami ang mga sikaso kaninanang. Saan asyak laang ti agibakbaklay iti obligasyon. Ala, padasan nga rod nga ibaga. No anyamat ti makunana. Anyat ibaga, manang. Imayak, takayat ko nga ibaga sumublat kamat ang mga iwan kaninanang. Anya? Amumot nga adda trabaho, manang. Kan adda mat trabaho ti asawak. Awan kadwan ni nanang dito'y balay no pumanaw kami. Imbagkan ka tawan trabaho. Balay laang ti ayan mo. Kat, gaputa kastan. Syaklat nga rudan ti agibaklay iti obligasyon. Ano manang? Tas ikakat nga rod tinawaya ti oras na. No agkasapulan ni nanang iti pinansyal, nakasagaan akmot at tumulong. Saan laang asyak ti anak, Arsing? Adamat obligasyon mo kaninanang. Pasensya kan manang. Ngam kasanulaan nga ni nanang, no alaak. Awan mang bantay kan kwa na dito'y balay. Mabit lang manang. Alam da ito akwarta. Imbag lang nga igatang mo iti masapsapol ni nanang. Saan akwarta ti kasapulak, Arseng? Pasensya kan manang. Talaga asaan amabalin nga alaak ni nanang. Apay balasang ko. Anya ti masapul mo. Agpatulong ako makada kayo, ante. Agpatulong? May papan itay? Ni Arsing kasauyo man, ante. Tasublatan namat ni nanang. Padasan namat nga aywanan tasaan lang mat asyak ti anak ni nanang. Apay, marigatan ka ayakan ni nanang mo. Awang matrabaho mo. Kasarungay maaywanan ni Arsing tay nayaw kaada matrabaho na. Katag sakripisyo di sumardeng pailaang agtrabaho. Ay nabalasang ko. Sika ti babae. Mas maaywanam ni nanang mo. Saan ka kumamot nga agbalin na makasarili? Dumawat ka langan ititulong pinansyal ka ni Arseng. Sige nga rod, auntie. No saan da ka matulungan? Mapana ko. Kumusta nga itinapanam? Anyati ko nati kabsat mo. Saan na ka no ang maasikaso ni nanang? Kunak tumat ngamin. Kasano kat adamot trabaho na. Makapasuron! Ano sam ka din bakit? Ano lang nga tawon ti panagbiag ni nanang mon. Ipakitam kit di ti panagayat mo kenkwana. Kasanumat ngamin kat nakarigrigat nga aywanan. Awan ti may sa asaukan kwa na. Ugali ti bumakit isungayat atidog mo kumapay ti pasinsyam iti inam. Nadalos. Ay, nanang, ni Lola, agas-asok ijesilid na. Ay, bayam dita. Yung kakitaan na. Itay pa yung agas-asok. Ilaplas ko ti assignment ko. Nagadong amin timpa araming day school me. Kat ilapas mo laktan arti laang ni nanang dayta. Sa anak nga rod ang makakonsentrate iti araramidak. Kapo iti mangmanggag ko apan agas-asok ni Lola. Maala nga rod. Mapan ko kitaan. Anya ayat ti problema yo. Apay nga asog kayo lang asog. Makadisturbo kayo mat. Lagot oti si ikat ko, anak ko. Ay, nagadulakit din nga artiyo. Anya nga rod kayo ti maaramidak no na ut-ut. Iluutom ko maitila na Ay na, unay lakit din ti kastoy aya. Nagregat ti agaywan iti bakit. Hapay aya adinak maan adusan, anak ko. Alaman langan, ilutak itila na ti sikat yaw. Oh, apay nga da ka, Arseng. Umay mo ka din sukunan ni nanang? Umay ko lang bisitaan, manang. Isutibilin ni Antinida. Napan kapay gayam nagipulong kan kuana. Una, taipabaklay mo mat kanyak ti obligasyon ta ka ni nanang. Manang, awatam kumamot ti sitwasyon. Alawanan, nagadupay lasao. Sa nabale, tatunggal day off ko, umayak dito'y balayo, tasyak mat ti mga iwan kaninanan. Tapno makainanakamat. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kalang rod,
Mapanakon iti silid ni nanang. Saan mun sapay a dinigdigos ni nanang? Sa balin ti payud na. Uray ti silid na. Ay na, nagangdod. Kat, di nakarod kayat ti agdigos, tamalamin ka no. Kat ipapudot mo ati pagdigos na. Uray nga rod, mabutang latang agdigos. Pilitam ugali na ti bumakat a mabutang agdigos. Ngam pilitam. Baybay am ka di anak ka ang angdod. Unay kamatan manang. Di mo pa'y maasikasuan ay imbang ni nanan. Kasanong, nuad daw may mang bisita ka ni nanan. Kasta ka di anak ka ang angdod. Alawanan, pilitak nga agdigos. Bumangon kayo di tatagdigos kayo. Anya, pagdigosan nak. Wen tama di ti payo udyo. Sakit, maditi angot ti silid yun. Kasano, no daw may mang pasyar kada kayo. Diyak kaya ti agdigos ta malaminak. Kaya't naksamot tang napatayan. Anya apatayan nga ibagbagayo. Agdigos kayo kitday. No diyo kayat makapungtutak kada kayo. Sikan ti agdigos no kayat mo. Bumangon kayo kunak. Umay kayo. Ayan na ikaw, di mo guyudan ti imak at ang masaksakitan na. Ipanmutoy ka nun ni Lola mitisilid na, Joel. Nanang. Narasam tamangan tayon. Kasano ngay no saan naman ang akay at timangan? Ibatim latan itisilid na. Sige nga rod, nanang. Nanang, saan ko matan amariing ni Lola? Kasla saan matan nga gang angas? Anya, tila ibagbagamot. Amang ano nakaturog laang. Yung kariingan na. Saan mat nga agriing? May kaman, mapantay di silid na. Darasam. Sige. Nanang! Nanang! Sa mga agpay sumumang angas. Ha? Nukasta? Awanan ni Lola? Ay, Nanang! Apaya biglamat tanti papatayo. Apaya jak nang ganagasog kayo. Apaya pinanawan na kami matan. Nanang, pakawanan na. No saan kayo anaanusan ngay naiwanan. Pakawanan dak no niya tinagkurkurangak nanang. Day tatay ko na daan naglibas na tayo. Apaya naglibas, auntie. Amang ano amo na saan mo na maanusan. So akin ay kaya't nanti matay. Anya, kasta nga ta, auntie. Kung konsensya ang naksama titi kasta nga ibagbagayo, auntie. Saan ka kung konsensyaan? Kaya't kulaang nga ibaga. Nga aging ga iti maudi agon daway. Kat kaya't na nga ipakita ti panagayat na kada kayo nga anak na. Saan na kayat marigatan kayo? Auntie, amom ka de. Di natay day di amayo. Ano tinagaram iti inayo? Gampulos gawan inaklon na kadakwada. Gaputa mabutang ka no. Gamangan no makatumpong iti mangbaltrato kada kayo. Kasta ka di, auntie. Nalaos a panagayat na kada kayo nga anak na. Amom ka di, nga dinasikugan ka asaan ka nakalpas iti adal mo. Kat pirme aladingit na. Ngam sana gimburakan ka. Auntie. Gabi din nakaturpos mat ni Arseng. Nalaos aragsak na. Kamaudyanan na kano. Napadasan natin nagpagraduar iti kolehyo. Magkasangit ang kadagita nga istoryayo, auntie. Agbabawi ak. Tasaan ko na ipakita kanina ng tipanagayat kumatkan ko na iti maudi akong taway. Amom,
Uray siguro saan ka dumawat iti pambakawan iti inama. Amok ka na pakawan na kan. Kasta ti panagayat na kada kayo. Kasta ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Ketrumbang kumala ang asubadan iyo matday ta a panagayat. Nanang, pakawanan na kuman no saan kayo anaanusan idi si bibiyag kayo pa. Agmapabawi ak. Ngam awanan maramina ak. Nalanawan ti amin. Agyaman ak kada kayo. Itinalaw sa panagayat yung kada kami ka ni Arsing. Saan kayo ang mapukaw iti lagip ko? Kandito'y pusok. Sapay ko ba? Tagkita tantupay iti may kadwa biyag nanang. Patpatgan ka unay-unay. Aging gaita, numalagip ko day dinanang agarubos dagiti lulo. Gaputa amok asa anak ang nagbalin ang nasaya at nga anak. Tuy pagayam mo, Ivy. Agyaman ak pagayam Ivy iti daytoy apakasaritaam. Ket timakonak, anusan tayo kumang aywanan dagiti dadakkel tayo. Taamin tayo kat agtungpal iti panagbaket wenno panaglakay. No ammo tayo nga aywanan dagiti dadakkel tayo, isunto met ti aramiden dagiti anak tayo kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ivy, manipud probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. And sound effects Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay ni imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam nagpailinga di tinagan nga Ivy, manipud probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, saan ko anaanusan tinangasikaso iti inak? Isu ita ti pagbababawyak. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Ivy dito'y programa tayo. Dear Mr. Long. Joel, umay ka man anak ko. Apay nanang. Ipan mo man iti silid ni nanang to'y kanan na. Apay asan ada kayo ti mangipan ngay? Nagaduntuman nga artinan. Tila ibagbaga na sakit. Inton mapan ko ipa-check up. Awan mo't nga rod ibagada sakit na. Sige nga rod nanang. Siya kung ti mangipan iti kanan ni Lola. Maala nga rod. Agsubli ka adagos na mga tayon tumatan. Ha? Apay ngay asaan nyo pala ang ayaban ni Lola? Dito'y kusina tayon amangan. Makapawan ganas nga rod akasangsangot na nakaararte. Iso abay am nga iti silid na latan amangan. Total marigrigatan mo't lang nga magmag na. Sige nga rod nanang. Ipan ko ti kanan ni Lola iti silid na. Umay ka sumangon iti lamisaan, Fidel. Mangantayon. Ako pa ni Joel. Imbaon ko lang nga mangipan iti kanan ni nanang iti silid na. Kasta ka di. Nalangarod. Mangantan. Aday tamat gaya man ni Joel. Apay nga awit mo pa ilang ti kanan ni nanang. Di namat kaya timangan. Ay nang mangrugi man nga tati kinaartinan. Imbatim lata ko man iti silid na, tamangan tulat na. Ibundaris na nga rod kanuno ibatik. Umay ka nga rodin tamangan tayo. Bay, amdi ta mabisinan ni Lolam. Bunggo na na, tanakar-arte. Unay katikas na panagsasaom iti inam, Ivy.
Ingkakid di aywan atap namangan. Marwam laeng no kasta ka na yung tiar aramida. Ket bay amlat nga ruden ama bisinan. Kasano no ad-ad nga agsakit. Mabalin ka di. Mangan tayo pa'y nga umuna. Umay ka matsumangon, Joel. Nanang. Apay manan asaan kayo amangan nanang. Anya manan ti problema yo aya. Saan ak nga rod ama bisen? Tilikod ko tinasakit. Ilutom man kit de. Ay nanang, mangrugi kayo manan. Ado pa'y ti aramida. Saan aday ta ilot ti bagbagayo. Mangan kayo kit din. Tapno saan kayo ang mabisinan? Saan ak nga rod ama bisen? Nagpaidam kalakit din nga inanak. Ay nananang. Awan mapasamak iti biyag tayo no day talatan mangililot iti bukot yun ti aramida. Nasakit nga rod. Apay, nagrigat lakit din aya nga ilutam. Kasanukat na kaida kayo matlatan. Di kayo pa'y matbumangon. Nasakit nga rod dagito'y sakak. Ay, kasta kayo mat. Awan latistaan ka nasakit kada kayo. Pumanaw ka nga rod dito yan. Saan nakmatlaang nga ilutam. Mangan kayo pa'y. Urayan kayo amalpas amangan taalaag tinanganan niyo. Agur-uray ti iinawa kay kusina. Ay, unay kan. Kunak lang nga rod din asa anak ang mabisay. Ay, baka mo kayo nga rod. Panawan kayo man lang. Papanam, bakit? Mapanak man ni Balay da Arsing. Anya ti iba gamit ti kabsat mo. Ibaga kasublatan nakmat. Isumot ti mga iwan ka ni nanang. Imbag ano kayat na? Ket no adda trabaho da ngagpadpada kini bakit na? Uray rumbang laang adwa kami ang mga sikaso ka ni nanang. Saan asyak laang ti agibakbaklay iti obligasyon. Ala, padasam nga rod nga ibaga. No anyamat ti makunana. Anyat ibaga manang. Imaya, takayat ko nga ibaga sumublat kamat ang mga iwan ka ni nanang. Anya? Amumot nga adda trabaho, manang. Kan adda mat trabaho ti asawak. Awan kadwan ni nanang dito'y balay, no pumanaw kami. Imbagkan ka tawan trabahom. Balay laang ti ayan mo. Kat, gaputa kastan, syaklat tangarudan ti agibaklay iti obligasyon. Ano sam manang? Tas ikakat nga rod tinawaya ti oras na. No agkasapulan ni nanang iti pinansyal, nakasagaan akmat at tumulong. Saan laang asyak ti anak, Arsing? Adamat obligasyon mo ka ni nanang. Pasensya kan manang. Ngam kasanulaan nga ni nanang, no alag. Awan mang bantay kan kwa na dito'y balay. Mabit lang manang. Alam da ito'y akwarta. Imbag lang nga igatang mo iti masapsapol ni nanang. Saan akwarta ti kasapulak, Arseng? Pasensya kan manang. Talaga asaan ang mabalin nga alaak ni nanang. Apay balasang ko. Anya ti masapul mo. Agpatulong ako makada kayo, ante. Agpatulong? May papan itay. Ni Arsing kasauyo man, ante. Tasublatan namat ni nanang. Padasin namat nga aywanan tasaan lang mat asyak ti anak ni nanang. Apay, marigatan ka ayakan ni nanang mo. Awang matrabaho mo. Kasarungay maaywanan ni Arsing Taynayaw kaada matrabaho na. Katag sakripisyo di sumardeng pailaang agtrabaho. Ay nabalasang ko. Sika ti babae. Mas maaywanam ni nanang mo. Saan ka kumamot nga agbalin na makasarili? Dumawat ka lang iti tulong pinansyal ka ni Arseng. Sige nga rod, auntie. No saan ka matulungan? Mapana ko. Kumusta nga itinapanam? Anyati ko nati kabsat mo. Saan na ka no ang maasikaso ni nanang? Kunak tumat ngamin. Kasano kat adamot trabaho na. Makapasuron! Ano sam ka din bakit? Ano lang nga tawon ti panagbiag ni nanang mon. Ipakitam kit di ti panagayat mo kenkwana. Kasanumat ngamin kat nakarigrigat nga aywanan. Awan ti may sa asaukan kwa na. Ugali ti bumakit
Iso ngayat atidog mo kumapay ti pasinsyam iti inam. Nga dagos. Ay, nanang, ni Lola, agas asok ijay silid na. Ay, bayam dita. Inkakitaan na. Itay pa yung agas asok. Ilaplapas ko ti assignment ko. Nagadungamin tim para amin day jay school me. Kat ilapas mo laktan artila ang ninanang dayta. Sa anak nga rod ang makakonsentrate iti araramidak. Gapo iti mangbanggag ko apan agas asok ni Lola. Maala nga rod, mapan ko kitaan. Anya ayat ti problema yo. Apay nga asog kayo lang nga asog. Makadisturbo kayo mat. Lagot oti si ikat ko, anak ko. Ay, nagadulakit din nga artiyo. Anya nga rod kayo ti maaramidak mo na ut-ut. Iluutom ko maitila na Ay na, unay lakit din ti kastoy aya. Nagregat ti agaywan iti bakit. Hapay aya adinak maan adusan, anak ko. Alaman langan, ilutag iti lana ti sikat yaw. Oh, apay nga da ka arseng. Umay mo ka din sukunan ni nanang. Umay ko lang bisitaan, manang. Isutibilin ni Antinida. Napan kapay gayam nagipulong kan kuana. Una, ta ipabaklay mo mat kanyak ti obligasyon ta kan ni nanang. Manang, awatam kumamot ti sitwasyon. Alawanan, nagadupay lasao. Sa nabale, tatunggal day off ko, umayak dito'y balayo, tasyak mat ti mga iwan kaninanan. Tapno makainanakamat. Nasaya at mat nga rod, no kasta. Kala nga rod, mapanakon iti silid ni nanang. Saan mun sapay a dinigdigos ni nanang? Sa balin ti payud na. Uray ti silid na. Ay na, nagangdod. Kat, di na nga rod kaya ti agdigos, tamalamin ka no. Kat ipapudot mo ati pagdigos na. Uray nga rod, mabutang latang agdigos. Pilitam ugali na ti bumakit ang mabutang agdigos. Ngam pilitam. Baybay am ka di anak ka ang angdod. Unay kamatan manang. Di mo pa'y maasikaso ang aimbag ni nanang. Kasano, nuad daw may mang bisita ka ni nanang. Kasta ka di anak ka ang angdod. Alawanan, pilitak nga agdigos. Bumangon kayo di tatagdigos kayo. Anya, pagdigusan nak. Wen tama di ti payud yo. Sakit, maditi angot ti silid yun. Kasano, no daw may mang pasyar kada kayo. Diyak kaya ti agdigos ta malaminak. Kaya't naksamot tan napatayan. Anya apatayan nga ibagbagayo. Agdigos kayo kitday. No di yung kayat ang makapungtutak kada kayo. Sikan ti agdigos no kayat mo. Bumangon kayo kunak. Umay kayo. Ayan na ikaw, di mo guyudan ti imak at ang masaksakitan na. Ipanmutoy ka nun ni Lola mitisilid na, Joel. Una nang. Darasam tamangan tayon. Kasano ngay no saan naman ang akayat timangan? Ibatim latan itisilid na. Sige nga rod, nanang. Nanang, saan kumatan ang mariing ni Lola? Kasla saan matan nga gang angas? Anya, tila ibagbagamat. Ang mga no nakaturog laang. Ingkariingan saan mat nga agriing? May kaman, mapantay ti silid na. Darasam. Sige. Nanang! Nanang! Saan sa mga agpaiso nga umang angas? Ha? Nukasta? Awanan ni Lola? Ay, nanang! Apaya biglamat ng ti papatayo. Apaya jak nang ganagasog kayo. Apaya pinanawan na kami matan. Nanang, pakawanan na. No saan kayo anaanusan ngay naiwanan. Pakawanan dakno niya tinagkurkurangak nanang. Day tatay ko na daan naglibas na tayo. Apay naglibas, auntie. Amang ano amo na saan mo na maanusan. So akin ay kayat nanti matay. Anya,
Kasta nga ta, auntie. Kung konsensya ang naksama titi kasta nga ibagbagayo, auntie. Saan ka kung konsensyaan? Kaya't kulaang nga ibaga. Nga aging ga iti maudi agon daway. Kayat na nga ipakita ti panagayat na kada kayo nga anak na. Saan na nakayat marigatan kayo? Auntie, amom ka de. Idinatay day di amayo. Ado tinagarami di inayo. Gampulos gawan inaklon na kadakwada. Gaputa mabutang ka no. Nga magan no makatumpong iti maltrato kada kayo. Kasta ka di, auntie. Nalaos a panagayat na kada kayo nga anak na. Amom ka di, nga idinasikugan ka asaan ka nakalpas iti adal mo. Kat pirme aladingit na. Ngam sana gimurakan ka. Auntie. Gam din nakaturpos mat ni Arseng. Nalaos aragsak na. Kamaudyanan na kano. Napadasan natin nagpagraduar iti kolehyo. Makasangit ang kadagita nga istoryayo, auntie. Agpapawi ak. Tasaan ko na ipakita kanina ng tipanagayat kumatkan ko na iti maudi akong daway. Amom, oray siguro saan ka dumawat iti pambakawan iti inama. Amok ka na pakawan na kan. Kasta ti panagayat na kada kayo. Kasta ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Ketrumbang kumala ang asubadan iyo ba't dayta a panagayat. Nanang, pakawanan na kuman no saan kayo anaanusan hindi si bibiyag kayo pa. Agpapabawi ak. Ngam awanan maraminak. Nalanawan ti amin. Agyaman na kada kayo. Itinalaw sa panagayat yung kada kami ka ni Arsing. Saan kayo ang mapukaw itilagip ko? Kandito'y pusok. Sapay ko tagkita tantupay iti may kadwa biyag nanang. Patpatgan ka unay-unay. Aging ga ita, numalagip ko day dinanang agarubos dagiti lulo. Gaputa amok asaan ang nagbalin anasaya at nga anak. Tuy pagayam mo, Ivy. Agyaman ak pagayam Ivy iti daytoy apakasaritaan. Kaya't timakunak, anusan tayo kumang aywanan dagiti dadakkel tayo. Taamin tayo kat agtungpal iti panagbaket wenno panaglakay. No ammo tayo nga aywanan dagiti dadakkel tayo, isunto met ti aramiden dagiti anak tayo kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ivy, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, and sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito hinga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay ni imbag nga oras kada kayo amin.